Helgi Rúnar Bragason. Áðan ég kemur að verkefni ykkar sem á laugardaginn á móti Hamri. Þá þarf ég að hrósa ykkur fyrir góða ferð á krókinu. Þetta var skemmtilegur bíltúr hjá ykkur. Já, það var það. Eins og ég sagði fyrir leik að þetta yrði sennilega skemmtilega þessi bílturinn í vetur. Það ekki bara það að veðalindi var stutt, heldur var veðri gott og hérna og bara gaman að koma í Skagafjörðinni í svona stemningu eins og sól laugardagur bauð upp á. Var sól í Skagafjörðinum? Alltaf sól í Skagafjörðinum. Hann er fallegur þegar sólin skín? Já, mjög fallegt. Það mjög fallegt í Skagafjörði og hérna og já, þannig að ég bara þetta var bara flottur túr. En sigurinn var eitthvað glæsilegur en þið þurftu að hafa svolítið fyrir þessu? Fyrir ekki hvað sér? Ég sagði sigurinn var góður en þið þurftu að hafa svolítið fyrir þessu? Já, mikið rétt. Þetta var bara eins og ég vissi fyrirfram að yrði svakalega leikur. Bara, þetta eru barðu lið stólanir og hérna gáu ekki neitt eftir og vissi að myndi aldrei gefa neitt eftir, alveg sama þó við varum einhvern búin að koma yfir, ná einhverju forskoti, þá myndi þær aldrei hætta, þetta eru bara þannig kar þetta lið að það er hætt aldrei og það sýndi sig, við vorum náum einhverju, ég held ég maður er 11 stiga forskoti en þær voru bara fljótar að hérna grípinni það og jafna leikinn aftur og þetta var rauninni bara stáli stál út í gegn, alveg fram í loka flaut nánast, svo komum við framlíkingu og þar náðum við hausinn rétt stiltan og tókum hann. Þetta kom fram enn og aftur hversu gríðalega sterkur leikmaður er þarna erlendi leikmaður á Tindastól sem er náttúrulega með fullri veringu fyrir hinum leikmaður, hún er allt í öllu og svo náttúrulega kom líka á dagi hversu rosalega góð hún Silvía Rún okkar er. Hún er bara jafngildi erlendis leikmanns. Já, ég myndi aldrei að skipta á hann og einhverjum erlendu leikmanni. Það er ekki fræðilegur. En það er mikið rétt. Það eru báðir þessi leikmann eru hörkugóður og svona leiðtogar síns liðis og það er sérstaklega stólanir stóla rosa mikið á þess og hérna kannski svona full mikið á köflum finnst mér af því að það eru marga góðar unga stelpurana í þessu stólaliði sem að hérna geta klárlega breytt leiknum og sem að gerðist þannig að ég sérstaklega fyrir á leik að Marín hún til dæmis raðaði niður þryggjastíð að hverjum á okkur og hérna hún svaraði því svona sem að ég kannski var búin að segja mína stelpur að gefinni fyrir eitthvað skotið en dræfið. Þar er hún gríðarlega sterk og hún hitti vel en hérna í síðan okkar liði þá voru þetta svona meira jafnt yfir nokkra stelpur sem að koma hann inn og stóðu svo sannarlega fyrir sínu og Silvía er hún ekki spurning. En við getum sagt með þetta var sigur liðsheildarinnar? Já, mér fannst það, sérstaklega svona yfir að fyrir að tala um hérna hvernig þetta var í framlíkingunni þá lögðust við alla saman eitt og hérna þessi koma inn á þannig að svona fara svona framlíkinga skiptir öllu máli að vera með hausir eftirstiltan og þær voru það sannlega og ætluðu að klára hana leik og gerðu það með bara frábærum karakter. Talandi að vera með hausinn eftirstiltan og það er nákvæmlega það sem þær þurfa svo að passa sjá að gera þegar að Hamar kemur í heimsókn. Það er lið sem að hefur bara unni eitt leik, fyrsta leikjum tímabilinu, en þær eru sýndið en ekki gefin. Já, mikið rétt. Hamar er alls ekki að hafa ekki verið að sýna hvað býr í þessu liði í vetur. Það er unni fyrsta leikin, eins og þú segir, og þær hafa tapað rest mörgum leikjunum frekar bara svona illa. Og ég segi það að hérna, svo sannlega rétti að það er síndveginn ekki gefin að því þetta er alveg hörkulið. Það er búin að bæta við sér núna, alveg þrjár nýjar komnar inn núna í janúarmánið og bæði venslastelpur og félagsskipti úr Breiðablik. Og það er til dæmis Mari Laufey sem er hérna, já bara algjör jaxl og hérna einhver sem að hvaða lið vill vera með sínu liði sko, hún gefst ekki upp og er bara nautsterk og hérna gríðalega góð upp, þetta er bara landslis stelpa ef hún myndi æfa fullu. Þannig að þetta verður hörku bara þá? Já, ekki búast öðru, þær eru ekkert að koma hennar norður í einhvern bara bíltúr til þess að láta valdi yfir sig, þær eru að fara að koma
hérna, virkilega sanna, að sýna sig og sanna hvað þið býr. Þær eru að skipta þjálfar líka áramót, þannig að þær hafa eða allan í desembermánuði. Og þannig að það alltaf aðeins að snúa við taflun og ég efast ekki að það sé að koma á norður ummi til þess. Aðeins að láta finna fyrir sér og sína þessar deild að þær eru ekkit hættar. En það náttúrulega talandi svona bíltúra, ná, það aðeins lengri bíltúra heldur en því skreppi, en það full ástæð fyrir það að gera það skemmtilegu bíltúra, það gaman og fallegt að koma til Akureyrar. Já, fallegt sem staður landsins, það finnst öllum gaman að koma hinga og hérna, og það hér náttúrulega best að vera og það bara svo sannarlega einhvað sem það eftir að reyna að njóta sín með bæði bæ og fegurina og allt hérna í kring. En við ætlum að taka vel á mótum en vera ekkert ókurteisi nema bara svona rétt í svona fyrir leik og eftir leik en láta finna til tefasins inn á allar, að í leik. Já, við ætlum að halda áfram okkar svona stemningu sem við hefum verið að sína. Ég hérna, sko, þetta náttúrulega búið að margi leikir á okkur hafa verið ansi svona tæpir en við hefum sýnt þessa siglu og við ætlum að halda henni áfram og þetta náttúrulega klárlega bara gríðarlega mikilvæga leikur fyrir okkur að vinna. Við erum ekki búin að spila við þær áður í vetur og eigum núna þrjá leiki inni á móti og það bara skiptir öllu máli fyrir okkur að byrja núna strax hérna á laugardaginn að taka þann fyrsta. Við náttúrulega hvetjum fólk til þess að fjölmenn og koma og horfa, þetta er skemmtilegt.